Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 6 dap ba, masat 9 dap dung ginra Kut Hkai ginwang Nam Hpalun bum hte Hkagyip mare lapran gaw December 14 ya shana de hkying 4 aten, Myen hpyen gumshem dap mawdaw hpung ni hpe KIA pawng bawm hpyen hpung ni bawm hte hkap gasat ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap hpung ni gaw Nam Hkai Hka mahkrai, hpyen dap kawn, hpyen n-gun, hpyen lang rung rai, lusha ni htaw nna mawdaw hte shamu shamawt rawt pru wa ai gaw KIA hte KPDF pawng hpawm hpyen hpung ni bawm hte hkap gasat ai hta, Myen hpyen gumshem dap maga na hkra hkala si hkrum ai lam ni nga ai re hpe mung chye lu ai. Mung Myit Sinli ga ginra hta, Myen hpyen gumshem dap ni hpyen n-gun jat nna, htu shatut nga ai majaw KIA, MNDAA ni hte gasat poi matup manoi byin nga ai re, lai wa sai December praw kaw nna, Namsan, Human ginra mayan hkan, hpyen n-gun tsa kaba hte hpyen man law law hpaw nna lagaw lam hku htu shatut htim gasat nga ai sha n-ga, nbungli ni hte mung laja lana htim gasat wa ai majaw, dai ginra hta Myen hpyen gumshem dap hte TNLA hpyen hpung ni shani shagu gasat poi byin nga ai re. Gasat poi byin ai hta, laknak kaba si ni mare de wa hkrat ai majaw, mung masha ni dum nta hten hkrum mat ai zawn, mung masha law law mung hprawng koi yen hkawm ra nga ai lam sagawn chye lu ai. Sam mung Manlung hte Manhpet mare kaw hpyen yen nga ai mung masha marai 500 jan karum n tum n lu ai majaw, lusha hte tsi mawan ni ra katawn nga ai lam hpyen yen mung masha ni kaw na chye lu ai. Dai hpyen yen mung masha ni gaw lai wa sai December 7 ya shani hta, Myen hpyen gumshem dap hte TNLA ni gasat gala byin ai majaw, Kungta, Human, Panlaw, Manlung, Pinglung, Sam Ngan mare kaw nna, Manlung hte Manhpet mare de hpyen goi yen wa ai re. Hpyen yen mung masha ni a nga shara hte lusha ni hpe gaw, mare kata hkan na loi li lahkawn la nhtawm, garan jaw ai rai tim, hpyen yen mung masha ni law ai majaw, aten galu na matu gaw mayak nga wa mai ai hte, nkau hpyen yen mung masha ni gaw hkum lawt daw sha hprawng yen wa nna, lum palawng ni hte hpun nba ni mung ra nga ai lam hpyen yen mung masha yu lakawn nga ai mare masha ni kaw na chye lu ai. Ya ten hta mare de sanat nsen ni gan zim nga sai rai tim, mare kata sanat kaba hte nbungli bawm hkrat hkra nna, dum nta nkau hten sa hkrum mat ai lam ni nga ai majaw, hpyen goi yen ai mung masha ni mare de garai n lu wa shi ai lam mung matut sagawn chye lu ai. Mali Nmai wa lawng Uma Hka hku ga de yu li hku sawng ai majaw mung masha ni lusha tumhprut nna yak hkak nga ma ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Dai ning gaw yu ni nai mam ni yawng sha kau, shatsa kau ai majaw, shu la na, mu la na nai mam ni n ngam mat sai re. Ya ten hta lusha da shatawt na matu, nam de chyingma hkwi dut rai nna, sha nga taw ai re lam, Mali Nmai wa lawng Bumrun mare na Sara Marip Naw Hpang Lahpan tsun ai. Ndai Mali Nmai wa lawng Uma Hka hku ga de nga ai mung masha nkau ni gaw nai mam a malai, kanbau bungli kaga hkai lu hkai sha na matu mung, ladat hpaji n chye ai majaw, grai naw yak hkak nga ai nga nna sara matut tsun ai. Lai wa sai 2021 ning hta mung, dai ginra hta yu ni nai mam hte si maw si mai jahten shaza kau ai lam ni nga lai wa sai rai nna, dai ning gaw grau nna byin sawng ai re, bum yi galaw sha ai mare 2100 jan kaw nna, htinggaw 1000 jan a yi mam ni shu la dan la n mai mat hkra, sum machyi mat ai lam shi sawk amun tang madun da ai.